wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Abang Jali. Semoga pagi hari ini kita sehat-sehat semua dan rezekinya semakin lancar. Amin. Kali ini saya lagi baru mau upload video karena beberapa hari ini saya sibuk ya, karena ada saya kerja. Jadi kali ini saya lagi di belakang rumah, urus peliharaan. Karena saya juga di sini pelihara merpati. Jadi ya, selain saya suka pergi mancing, saya juga suka pelihara merpati. Nah, karena alasan juga saya suka pelihara merpati karena ya, kalau kita dari jalan atau balik ke rumah ada yang kita kasih makan, bikin hati senang ya. Karena merpati saya ini saya juga dikasih ya sama om saya, karena dia sudah tidak bisa dia urus, jadi saya dikasih. Mungkin ada 20-an atau 30-an lah, tapi campur ya, ada yang lokal sama ya banyak ini. Yang lebih banyak sih yang merpati lokal ya. Ada kimochi, ada kipas. Jadi sementara juga saya usahakan ini buatkan kandang ya, karena tempat yang saya kasih kandang ini agak kecil dan merpatinya agak banyak, sering berkelahi. Jadi sementara juga saya bikinkan kandang yang agak-agak besar lah, supaya tidak berkelahi. Jadi karena di sini merpatinya masih agak kotor bulunya, karena om saya cuma dia umbar, jadi ya bulunya agak kotor lah. Ini putih tapi ya kusam ya. Tapi saya juga umbar, tapi sekali-kali saya umbar karena untuk cari makan ya, makan rumput atau makan biji-bijian, karena saya tidak selalu kasih makan jagung giling. Jadi saya umbar 10 menit 20 menit baru saya kurung lagi. Jadi nanti saya juga akan pisahkan pasang-pasangannya supaya tidak baku hantam atau berkelahi. Karena di sini juga dapat banyak ini dari om saya. Saya juga cuma dapat kimochi satu, ini betina. Cuma kimochinya satu ya, belum ada pasangan ini. Jadi saya cuma umbar semua dulu. Nanti kalau kandangnya selesai saya baru kurung. Ini cuma kimochi cuma dapat satu. Jadi selain hobi mancing, saya juga hobi pelihara merpati ya. Merpati. Jadi sekian dulu dari saya untuk pagi hari ini dari Abang Jali. Jangan lupa subscribe, like, dan share.
sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.